Fu. Con los hermanos Kratt. Un día por la jungla fui y algo extraño fue lo que vi. Un gran lemur se balanceaba sin cesar. Saltando fueron tras de él, mil aventuras vivirán y muchos animales van a conocer. ¿A dónde van? No lo sé. Quiero saber. Anda, ven tú y yo y Sabu Mafu. A los animales conocerás y lo mismo que ellos tú harás. Un lugar para aprender de cuando tienes que conocer. Más patriles vas a encontrar, pero muy alerta debes estar. Tú y yo y Sabu Mafu. A los animales conocerás y lo mismo que ellos tú harás. Tú y yo y Sabu Mafu. A los animales conocerás. Que no son otro que esperando que están. Sabu Mafu. Guardería de cachorros. Ya casi llegamos, Chris. Pensé que no lo lograríamos. Animalandia al fin. La próxima vez que vayamos a Timbuktu, llevaremos el jeep. Sí, estoy exhausto. Chris, despierta. Tendré que sacar las hamacas para dormir un rato. ¿Es lo que iba a sugerir? La hamaca se mueve. Oye, ¿qué hace un lémur bebé de cola anillada solo en Animalandia? Ahora no puedo pensar, pero apuesto a que Sabu lo sabe. Lo llamaremos. ¡Sabu! ¡Oh! Sí, aquí viene. ¡Ah, aquí viene Sabu! ¡Hola, Sabu! Adivine qué, Sabu. Hay un lémur bebé aquí. Por aquí es un pequeño saltarín. Casi olvido su bocado. Ya conocen a Sabu. Él no hablará si no come antes. Sabu es un sifaca y el pequeño es una cola anillada. Ambos son lémures y ambos saltan. ¡Un festival de lémures saltarines! Solo un buen bocado hará que Sabu baje. ¡Garbanzos! Sabu, encontré unos garbanzos para ti. A Sabu le encantan los garbanzos. ¡Disculpen! ¡Sabu Mafu! ¡Hola a todos! ¡Gusto en verlos! ¡Hola, chicos! Hola, Sabu. Huelen bien, pero se ven terribles. Así es, estamos cansados de buscar aventuras. Lo que necesitamos es acostarnos y tomar una buena siesta. Yo sé cómo despertarlos con una enorme serpiente. ¿Qué? ¿De acuerdo? ¿Quién va primero? Esto te limpiará. Ahora tú, Martín. ¿Sigues tú? ¿Te despertará? Bien. ¿Se sienten mejor? ¡Ya! Ya estamos despiertos, pero mojados. ¿Quieren toallas? Vengan, chicos. ¿Ves? Martín. Ay, creo que me equivoqué. Ya me siento mejor, Sabu. Hey, ¿cómo es que está aquí ese lémur? Buena pregunta, Sabu. No lo sabemos. Es lo que te íbamos a preguntar. No lo sé. Es un misterio. Tienes razón, Sabu. Un lémur bebé no abandonaría a su mamá tanto tiempo. Lo cuidaremos hasta que mamá vuelva. Está bien, cuidaremos al bebé. Pero antes Chris y yo dormiremos. ¿Chris? Sí. A dormir. Pongamos las hamacas. De acuerdo, pero si se duermen, no verán a las otras criaturas que vienen en camino. ¿Qué clase de criaturas? Criaturas que corren y se divierten. ¿Quiénes serán? ¿Quién puede ser el animal que ahora ves? Este misterio hay que resolver. ¡Orejas de punta! ¡Guau! ¡Orejas de punta y de verdad! ¿Quién puede ser el animal que ahora ves? ¿Quién será? Descubre al animal.
bien por todas partes. Criaturas de torpe caminar. ¿Quién puede ser el animal que ahora ves? Este misterio hay que resolver. Muchos gatitos saltarines. ¿Saben quiénes son? Ah, sí. Con bigotes y cola corta. Orejas grandes y patas torpes. ¿Estás pensando lo que yo? Sí, cachorros de lince. Yo pensaba en los de gato montés. ¡Son de lince! Tenías razón, Martín. De gato montés tenías razón, Chris. Ambos tenían razón. Los misteriosos animales están aquí. Hay dos animales misteriosos. ¡Esto es increíble! El gato montés y el lince se parecen mucho, especialmente cuando son cachorros. Es difícil distinguirlos. Pero si miran detenidamente podrán ver que el pelo del lince es más claro y el gato montés tiene manchas en la piel. ¿Manchas? ¡Ya las veo! El lince es este y el gato montés es este. Pero ¿saben lo que no entiendo aún? ¿Por qué llegan estos bebés a Animalandia y solos? ¡Es un misterio! No importa la razón. Debemos seguir cuidando a los bebés hasta que mami vuelva. Parece que Animalandia se ha convertido en una guardería de cachorros. Solo podía pasar en Animalandia. Yo me encargaré de los bebés. Sí, ¿Estás seguro, ustedes Sabu? vayan a dormir. No hay problema. Cuidar a los bebés es fácil. Oigan, ¿a dónde se fue el pequeño saltarín? ¿No han visto al saltarín? Estaba por aquí. Hay que encontrarlo. Sabu, tú cuida a los cachorros y nosotros buscaremos al saltarín. ¿De acuerdo? Quédate con Sabu. Sí, me quedaré aquí. ¡Ey! ¿A dónde van todos? Debemos esperar aquí, no se vayan. Bueno, solo quedamos los dos. Ah, al menos uno de ustedes se quedó. ¡Saltarín! ¡Saltarín! ¿Dónde estará? Díganos si ven un lémur bebé, ¿sí? ¡Hey! ¡Aquí está! Aquí estás. Él nos encontró. Oye, Chris, ¿qué está detrás de ti? Oye, ahí está uno de los linces. ¿No debería estar con Sabu? ¡Oh, no! ¡El armario! ¡No entres ahí! Casi se mete. Hay que cerrar este armario. Quédate aquí. ¡Lo salvaste, Chris! ¡Ah! ¡Ay! El cachorro se salvó, pero el armario cayó en Chris. Gracias por ayudarme, Chris. Eres formidable. A tus órdenes. Si acaso pudiéramos encontrar un lugar seguro para los bebés, podríamos colocar la hamaca y tomar una siesta. ¿Qué te parece? ¿Estás pensando lo que yo? Sí, construyamos un corral para jugar. ¡Qué gran idea! Sí, pero usen cosas blandas. A los bebés les encanta. ¿No? ¿Está bien? Y colores vivos para jugar a gusto. Ya entendí, Sabu. ¡Ya! ¡El corral ya está listo! Ahora metamos a los cachorros aquí. ¡Sí! Yo voy por los gatos montés. Un gatito. Dos gatitos. Ay, ya vienen por ti. Tres gatitos. Cuatro gatitos. No. Cinco gatitos. Seis gatitos. Ya son todos. Cuatro gatitos montés y dos linces. Bueno, chicos, ya pueden tomarse una siesta. ¡Qué bien! A las hamacas. ¿Qué? Creo que tienen hambre. Sacaré leche. ¿Qué sucede ahora? Déjame a mí, Martín. La máquina suele funcionar conmigo. De acuerdo, Sabu, inténtalo tú. ¡Atrás! ¡Wow! ¡La máquina se ha vuelto loca! ¡Ah!
¡Ahí viene! ¡Leche para Gato Montés! Más leche para Gato Montés. Leche para Lince. Manga chica, está tibia. Creo que la máquina solo quería calentar la leche. Animalandia es fabulosa. Bien, ya está. Ahora alimentar a los bebés. A ver, chupa la tetilla. Eso es. ¡Wow! Sí que tienen hambre. Este pequeño toma mucho. Creo que ya se llenó. Está bien. Ajá. Mira, este otro cachorro está bebiendo lo que derramó. Cuidar a tantos bebés es laborioso. Eso es. Otro cachorro satisfecho. Ah, Chris tiene las manos ocupadas. Alimenta a 2 a la vez. Se requiere de práctica. Ah, pronto te llenarás. Sigue bebiendo. Buen trabajo, Sabu. Gracias. Los bebés requieren mucho cuidado. ¿Quieres más o estás lleno? Bueno, este ya se llenó. Bien hecho. Gracias. Todos están llenos. ¿Sí? Y después de comer bien, los felinos como el gato montés y el lince se bañan bien antes de irse a dormir. Creo que beber tanta leche los ha cansado. Ajá, creo que Chris y Martin también están cansados. Todo el mundo duerme. Bueno, creo que iré a saltar por ahí. ¿Qué es eso? Manga chica, miren. ¿Qué fue eso? ¡Toma, que está! ¡Viva, viva, viva! Un cachorro de zorro plateado. No debería estar durmiendo ahí. ¿Y cómo es que está durmiendo bajo tu hamaca? No lo sé, Sabu. Pero no es el mejor lugar para dormir. Pues colócalo en el corral con los otros. Buena idea, Sabu. Generalmente en el mundo salvaje no se ven especies diferentes jugando juntas, pero Animalandia es un lugar especial. Chicos, ahí vienen más animales amigos. Un coatí. Oye, tal vez quiera jugar con los linces, los gatos montés y el zorro plateado. ¿No olvidé alguno? No, Sabu. Son todos excepto el saltarín que está allá arriba. ¡Viene el lémur! La nariz del coatí nunca cesa de moverse. Sí. Sabu, míralos. Solo son bebés. Pero olfatean todo. Quieren olfatear todo. Un coatí está trepando por mi hombro. ¡Wow! ¡Buen trepador! ¡Claro que sí! Míralo, míralo. Sí. Ahora está jugando con la pata del No lo lince. muerdas, está dormido. Cuidado. El lince no le presta atención. Estos linces duermen hasta con un coatí trepándoles encima. Deben estar cansados. Ay, yo no estoy de tan solo verlos. Veamos dónde mete la nariz esta vez. En la boca del zorro. Ese cuatí ha descubierto que el zorro tiene aliento de zorro. Buenos días. Creo que los cachorros ya despertaron. Sí, quieren jugar con el cuatí. ¿Qué me dices del zorro? Él también quiere jugar. Generalmente en el mundo salvaje no se ven especies diferentes jugando juntas, pero Animalandia es un lugar especial. Esto solo sucede en Animalandia. Es como tener un perrito y un gatito jugando juntos. Porque el zorro es una especie de perro salvaje y los linces y gatos monteses son gatos salvajes. No me siento, oye, igual. Este sentimiento no puedo explicar. Solo hay algo que puedo decir. Seré un cachorro, como tú, cachorro. Seré un cachorro. Seré un cachorro. Retosando y gozando, un cachorro juguetón. ¡Seré un cachorro! Los bebés cansaron a los hermanos Krat. Están dormidos. Y yo... ¿Les cuento una historia de Subulandia? Yo iba saltando
birip, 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 por todo Subulandia. Estaba cansado, pero adivinen a quién vi. Ven. Ven a jugar. Ven a correr con nosotros, ven. Claro, y corrí con Orejas, el Lemur Nibio y Salimandra. Eso me fatigó mucho. Necesito dormir. Entonces, llegó Patas. No hay tiempo para dormir. Vamos, dormilón. Está bien, Patas, Vamos a está zumbar. bien. Y eso es lo que hicimos. Zumbamos alrededor del Sabu Mafusaurio. Hola, Patas. Fue divertido, pero eso me cansó aún más. Sabu, sigamos jugando. ¿Quieres deslizarte en mi lomo? Y yo no sé decirle que no a un amigo si quiere jugar. ¡Y otra vez! ¡Otra vez, Sabu Mafusaurio! ¿Sabes qué? Ahora sé lo que es estar cansado. Deslizarme tanto me agotó. Y simplemente me dormí. Sabu. Tan. Supongo que los hermanos no pudieron permanecer despiertos. Me alegro de no haber tenido que cuidarlos yo solo. Gracias, Chris. Gracias, Martín. Amo a estos chicos. Es hora de que se vayan. Mamá Coatí. Mamá Gato Montés. Mamá Zorra. Mamá Lemur. Creo que sus mamás están llamándoles. Adiós, bebés Manga Chica. ¿Qué fue eso? ¿Qué? ¡Rápido! ¡Abajo! Martín, eres gracioso. No es un abadejo, es cara de luna. Sí, cara de luna, la lechuza. Sí, las garras de cara de luna son muy afiladas. Están clavándose en mi cabeza. Sí, las garras de la lechuza se llaman talones. Y son realmente muy afilados. Como las uñas de un gatito. Oye, un mensaje de Jackie. Los amigos de los animales y yo recogíamos moras ayer cuando vimos un petirrojo en el suelo. Debió haber caído del nido. No queríamos que se lastimara y teníamos que hacer algo. Mis ayudantes y yo sabíamos exactamente qué hacer. Le hicimos un nuevo nido con una canasta para moras y un poco de hierbas. Quedó bonita y cómoda para el pájaro bebé. Buscamos un buen árbol donde pudiera estar a salvo. Colocamos la canasta en un lugar donde no pudiera caerse. Ahora su mamá podrá encontrarlo y alimentarlo. Es fabuloso que las mamás pájaros sean buenas mamás. Jackie tiene razón. Las mamás pájaros son buenas mamás. Hay infinidad de buenos padres en el mundo de las criaturas y todos saben el mejor lugar donde deben cuidar a sus bebés. ¿Estás pensando lo que yo? Sí, vayamos a ver cómo diferentes criaturas crían a sus bebés. Esto me huele a aventura. Al armario se dirigen, de viaje ya se van. Al armario se dirigen, su equipaje guardarán. ¿Listos? Allá voy. Los binoculares siempre son útiles. Van tras una aventura y no saben qué llevar. Del armario al fin eligen cosas que les servirán. Subir a lo alto de una montaña es una excelente manera de ver animales cuidando a sus bebés. Sí, y en este momento tengo a la vista al carnero de Dal. ¿El carnero de Dal? ¡Ah, sí! El carnero de Dal que vive en las montañas del norte. Mira ese montón de bebés. Mira todos esos carneros. Hay un carnero adulto y ella los lleva a pasear. Míralos correr. Corremos como carneros de Dal. Sí.
Déjame ver con los binoculares. ¿De qué se trata? Hay muchas criaturas en la planicie. ¡Bisontes! ¿Bajemos ahí? ¡Vamos de bajada! ¡Sí! ¡Hacia el bisonte! ¡Eso es! ¡Gran planicie! ¡Ahí vamos! ¡Espera! ¡Bisontes! Los bisontes son los mamíferos más grandes de Norteamérica. Sí, los bisontes son grandes y viven en grandes manadas. Siendo tan grandes las manadas, se protegen y cuidan a sus terneros. Como están bien cuidados, los terneros de bisonte pueden corretearse y practicar a ser bisontes. Oye, ¿qué le pasa al pequeño? Parece que quiere jugar con el otro ternero. Está corriendo alrededor. ¡Hey! ¡Le funciona! Está bien. Hay que volver a Animalandia. Fue interesante ver cómo ciertas criaturas cuidan a sus bebés. ¿Qué estará haciendo Sabu? Espera, te traeré un bocado enseguida. Espera un momento. Solo puedo hacer una cosa a la vez. ¿Qué pasa allí adentro? ¡Vamos! Chris, Martin, necesito ayuda. Animalandia es nuevamente guardería de animales. Llegaron todos juntos y todos querían cosas diferentes. Te ayudaremos, Sabu. ¡Ay, qué bien! Este es un zorro fennec. Miren qué orejas. Cuando crezca se le enderezarán. Más o menos así. Pero serán muy grandes. Con orejas grandes, sí, viva. Los zorros fénix viven en el desierto. Miren esto. Las yemas de sus garras están cubiertas de pelo. Así no se quemará con la arena ardiente. ¡Esto es increíble! Y miren estas patas. Me encanta cuando un felino las mete en el agua y las sacude así. ¿Entienden por qué? Oh. Creo que vio la cola de Sabu. Ajá. Los animales aman mi cola. Vamos, chicos. A ver si la atrapan. No pueden, no pueden. No puede, no puede. Creo que sí pudo. Cuidar a estos bebés me recuerda una vez en Subulandia. Yo estaba dormido y dormía. Cuando de pronto... Hola, Sabu. ¿Estás dormido? No, ya no estoy durmiendo. Qué bien, porque estoy solo. ¿Querrías cuidarme? Tal vez si fueras cachorro. Soy un cachorro de dinosaurio. Está bien, entonces te serviré de niñera. ¿Quieres perseguir mi cola? La perseguiré antes de que digas Sabumafusaurio. Sabumafusaurio. ¡Te gané! A ver si puedes sostenerte. ¡Claro que puedo sostenerme! ¿Qué pasa? Hola, ¿cómo estás? Cuida tu mano. Creo que necesito ayuda para cuidar al bebé Sabumafusaurio. Tal vez debas llamar a su mamá. ¡Qué gran idea! Oiga, mamá Sabumafusaurio. No aparecía por ninguna parte. ¿Dónde estás, mamita? Y repentinamente la encontramos. ¡Ay! Mamita. Sabumafusaurio. Sabu estuvo cuidándome, mami. Entonces bebé Sabumafusaurio y yo nos subimos a su pata y rugimos como dinosaurios. Esto sí es rugir. ¡Tan, tan! Lo que más me gustó hoy fue jugar con todos mis amigos bebés. Es
Esa fue mi parte favorita. Este animal, mi amigo, es su nariz es muy grande y sus patas también. Los amigos que hicimos hoy son especiales de lo mejor. Diferentes nombres hay, somos iguales a la vez. Gracias por venir, vuelve otra vez. Los animales, mis amigos son, pueden brincar, no pueden correr. Algo más te digo en mi canción. A un animal que ustedes quieren. ¡Sí! Chicos, ¿ya no están cansados? ¿Cómo estarlo? Habiendo visto tantas criaturas. Sí, y yo me voy porque estoy cansado. Adiós, Abu. ¡Adiós! Oye, Chris, ¿piensas lo que yo? Ah, sí. Tenemos que cuidar al cachorro del zorro Fennec y los gatitos Serval hasta que su mamá vuelva. Estas cosas solo suceden en Animalandia. Me llamo Ana y este es mi gato Posh. ¡Wow! Sí que tienen hambre. Este pequeño toma mucho. Creo que ya se llenó. Está bien. Ajá. Mira, este otro cachorro está bebiendo lo que derramó. Cuidar a tantos bebés es laborioso. Eso es. Otro cachorro satisfecho. Ah, Chris tiene las manos ocupadas. Alimenta a 2 a la vez. Se requiere de práctica. Ah, pronto te llenarás. Sigue bebiendo. Buen trabajo, Sabu. Gracias. Los bebés requieren mucho cuidado. ¿Quieres más o estás lleno? Bueno, este ya se llenó. Bien hecho. Gracias. Todos están llenos. ¿Sí? Y después de comer bien, los felinos como el gato montés y el lince se bañan bien antes de irse a dormir. Creo que beber tanta leche los ha cansado. Creo que Chris y Martin también están cansados. Todo el mundo duerme. Bueno, creo que iré a saltar por ahí. ¿Qué es eso? Manga chica, miren. ¿Qué fue eso? ¡Toma, que está! ¡Viva, viva, viva! Un cachorro de zorro plateado. No debería estar durmiendo ahí. ¿Y cómo es que está durmiendo bajo tu hamaca? No lo sé, Sabu. Pero no es el mejor lugar para dormir. Pues colócalo en el corral con los otros. Buena idea, Sabu. Generalmente en el mundo salvaje no se ven especies diferentes jugando juntas, pero Animalandia es un lugar especial. Chicos, ahí vienen más animales amigos. Un coatí. Oye, tal vez quiera jugar con los linces, los gatos montés y el zorro plateado. ¿No olvidé alguno? No, Sabu. Son todos excepto el saltarín que está allá arriba. ¡Viene el lémur! La nariz del coatí nunca cesa de moverse. Sí. Sabu, míralos. Solo son bebés. Pero olfatean todo. Quieren olfatear todo. Un coatí está trepando por mi hombro. ¡Wow! ¡Buen trepador! ¡Claro que sí! Míralo, míralo. Sí. Ahora está jugando con la pata del No lo lince. muerdas, está dormido. Cuidado. El lince no le presta atención. Estos linces duermen hasta con un coatí trepándoles encima. Deben estar cansados. Ay, yo no estoy de tan solo verlos. Veamos dónde mete la nariz esta vez. En la boca del zorro. Ese cuatí ha descubierto que el zorro tiene aliento de zorro. Buenos días. Creo que los cachorros ya despertaron. Sí, quieren jugar con el cuatí. ¿Qué me dices del zorro? Él también quiere jugar. Generalmente en el mundo salvaje no se ven especies diferentes jugando juntas, pero Animalandia es un lugar especial. Esto solo sucede en animales. Con los hermanos Kratt. Un día por la jungla fui y algo extraño fue lo que vi. Un gran lemur se balanceaba sin cesar. Saltando fueron tras de él, mil aventuras vivirán y muchos animales van a conocer.
¿A dónde van? No lo sé. Quiero saber. Anda, ven. Tú y yo y Sabumafu. A los animales conocerás y lo mismo que ellos tú harás. Un lugar para aprender de cuando tienes que conocer. Más que patriles vas a encontrar, pero muy alerta debes estar. Tú y yo y Sabumafu. A los animales conocerás y lo mismo que ellos tú harás. Tú y yo y Sabumafu. A los animales conocerás. Que no son otro que esperando que están. Sabumafu. Guardería de cachorros. Ya casi llegamos, Chris. Pensé que no lo lograríamos. Animalandia al fin. La próxima vez que vayamos a Timbuktu, llevaremos el jeep. Sí, estoy exhausto. Chris, despierta. Tendré que sacar las hamacas para dormir un rato. ¿Es lo que iba a sugerir? La hamaca se mueve. Oye, ¿qué hace un lémur bebé de cola anillada solo en Animalandia? Ahora no puedo pensar, pero apuesto a que Sabú lo sabe. Lo llamaremos. ¡Sabú! ¡Sabú! Sí, aquí viene. Ah, aquí viene Sabú. Hola, Sabú. Adivine qué, Sabú. Hay un lémur bebé aquí. Por aquí es un pequeño saltarín. Casi olvido su bocado. Ya conocen a Sabú. Él no hablará si no come antes. Sabú es un sifaca y el pequeño es una cola anillada. Ambos son lémures y ambos saltan. Un festival de lémures saltarines. Solo un buen bocado hará que Sabú baje. ¡Garbanzos! Sabú, encontré unos garbanzos para ti. A Sabú le encantan los garbanzos. ¡Disculpen! ¡Sabumafu! ¡Ajaja! Hola a todos, gusto en verlos. Hola, chicos. Hola, Sabú. Huelen bien, pero se ven terribles. Así es, estamos cansados de buscar aventuras. Lo que necesitamos es acostarnos y tomar una buena siesta. Yo sé cómo despertarlos con una enorme serpiente. ¿Qué? ¿De acuerdo? ¿Quién va primero? Esto te limpiará. ¡Ajá! Ahora tú, Martín. ¿Sigues tú? Ajá, ¿te despertará? Bien. ¿Se sienten mejor? ¡Ya! Ya estamos de... Landia. Es como tener un perrito y un gatito jugando juntos. Porque el zorro es una especie de perro salvaje y los linces y gatos monteses son gatos salvajes. No me siento hoy igual. Este sentimiento no puedo explicar. Solo hay algo que puedo decir. Seré un cachorro como tú, cachorro. Seré un cachorro. Seré un cachorro. Retosando y gozando, un cachorro juguetón. ¡Seré un cachorro! Los bebés cansaron a los hermanos Crack. Están dormidos. Y yo... ¿Les cuento una historia de Subulandia? Yo iba saltando... Birip, birip, birip... por todo Subulandia. Estaba cansado, pero adivinen a quién vi. Ven. Ven a jugar. Ven a correr con nosotros, ven. ¡Claro! Y corrí con Orejas, el Lemur Nibio y Salimandra. Eso me fatigó mucho. Necesito dormir. Entonces, llegó Patas. No hay tiempo para dormir. Vamos, dormilón. Está bien, Vamos Patas, a está zumbar. bien. Ajá. Y eso es lo que hicimos. Zumbamos alrededor del Sabumafusaurio. Hola, Sabura, Patas. Fue divertido, pero eso me cansó aún más. Sabu, sigamos jugando. ¿Quieres deslizarte en mi lomo? Y yo no sé decirle que no a un amigo si quiere jugar. ¡Y otra vez! ¡Otra vez, Sabumafusaurio! ¿Sabes qué? Ahora sé lo que es estar cansado. Deslizarme tanto me agotó. ¡Ah!
y simplemente me dormí. Sabu. ¿Tan, tan? Supongo que los hermanos no pudieron permanecer despiertos. Me alegro de no haber tenido que cuidarlos yo solo. Gracias, Chris. Gracias, Martín. Amo a estos chicos. Oh, es hora de que se vayan. Mamá Coatí. Mamá Gato Montés. Mamá Zorra. Mamá Lemur. Creo que sus mamás están llamándoles. Adiós, bebés manga chica. ¿Qué fue eso? ¿Qué? ¡Rápido! ¡Abajo! Martín, eres gracioso. No es un abadejo, es cara de luna. Sí, cara de luna, la lechuza. Sí, las garras de cara de luna son muy afiladas. Están clavándose en mi cabeza. Sí, las garras de la lechuza se llaman talones. Y son realmente muy afilados. Sí. Como las uñas de un gatito. Oye, un mensaje de Jackie. Los amigos de los animales y yo recogíamos moras ayer cuando vimos un petirrojo en el suelo. ¿Dónde estará? Díganos si ven un lémur bebé, ¿sí? ¡Hey! ¡Aquí está! Aquí estás. Él nos encontró. Oye, Chris, ¿qué está detrás de ti? Oye, ahí está uno de los linces. ¿No debería estar con Sabu? ¡Oh, no! ¡El armario! ¡No entres ahí! Casi se mete. Hay que cerrar este armario. Quédate aquí. ¡Lo salvaste, Chris! ¡Ay! El cachorro se salvó, pero el armario cayó en Chris. Gracias por ayudarme, Chris. Eres formidable. A tus órdenes. Si acaso pudiéramos encontrar un lugar seguro para los bebés, podríamos colocar la hamaca y tomar una siesta. ¿Qué te parece? ¿Estás pensando lo que yo? Sí, construyamos un corral para jugar. ¡Qué gran idea! Sí, pero usen cosas blandas. A los bebés les encanta. ¿Está bien? Y colores vivos para jugar a gusto. Ya entendí, Sabu. ¡Ya! ¡El corral ya está listo! Ahora metamos a los cachorros aquí. ¡Sí! Yo voy por los gatos montés. Un gatito. Dos gatitos. Ay, ya vienen por ti. Tres gatitos. Cuatro gatitos. No. Cinco gatitos. Seis gatitos. Ya son todos. Cuatro gatitos montés y dos linces. Bueno, chicos, ya pueden tomarse una siesta. ¡Qué bien! A las hamacas. ¿Qué? Creo que tienen hambre. Sacaré leche. ¿Qué sucede ahora? Déjame a mí, Martín. La máquina suele funcionar conmigo. De acuerdo, Sabu, inténtalo tú. ¡Atrás! ¡Wow! ¡La máquina se ha vuelto loca! ¡Ahí viene! ¡Leche para gato montés! Más leche para gato montés. Leche para lince. Manga chica, está tibia. Creo que la máquina solo quería calentar la leche. Animalandia es fabulosa.
Bien, ya está. Ahora alimentar a los bebés. A ver, chupa la tetilla. Eso es. Despiertos, pero mojados. ¿Quieren toallas? Vengan, chicos. ¿Ves? Martín. Ay, creo que me equivoqué. Ya me siento mejor, Sabu. ¡Hey! ¿Cómo es que está aquí ese lémur? Buena pregunta, Sabu. No lo sabemos. Es lo que te íbamos a preguntar. No lo sé. Es un misterio. Tienes razón, Sabu. Un lémur bebé no abandonaría a su mamá tanto tiempo. Lo cuidaremos hasta que mamá vuelva. Está bien, cuidaremos al bebé. Pero antes, Chris y yo dormiremos. ¿Chris? Sí. A dormir. Pongamos las hamacas. De acuerdo, pero si se duermen, no verán a las otras criaturas que vienen en camino. ¿Qué clase de criaturas? Criaturas que corren y se divierten. ¿Quiénes serán? ¿Quién puede ser el animal que ahora ves? Este misterio hay que resolver. ¡Orejas de punta! ¡Guau! ¡Orejas de punta y de verdad! ¿Quién puede ser el animal que ahora ves? ¿Quién será? Descubre al animal. Salían por todas partes, criaturas de torpe caminar. ¿Quién puede ser el animal que ahora ves? Este misterio hay que resolver. Muchos gatitos saltarines. ¿Saben quiénes son? Sí. Con bigotes y cola corta. Orejas grandes y patas torpes. ¿Estás pensando lo que yo? Sí, cachorros de lince. Yo pensaba en los de gato montés. ¡Son de lince! Tenías razón, Martín. De gato montés tenías razón, Chris. Ambos tenían razón. Los misteriosos animales están aquí. Hay dos animales misteriosos. ¡Esto es increíble! El gato montés y el lince se parecen mucho, especialmente cuando son cachorros. Es difícil distinguirlos. Pero si miran detenidamente podrán ver que el pelo del lince es más claro y el gato montés tiene manchas en la piel. ¿Manchas? ¡Ya las veo! El lince es este y el gato montés es este. Pero ¿saben lo que no entiendo aún? ¿Por qué llegan estos bebés a Animalandia y solos? ¡Es un misterio! No importa la razón. Debemos seguir cuidando a los bebés hasta que mami vuelva. Parece que Animalandia se ha convertido en una guardería de cachorros. Solo podía pasar en Animalandia. Yo me encargaré de los bebés. Sí, ¿Estás seguro, ustedes Sabu? vayan a dormir. No hay problema. Cuidar a los bebés es fácil. Oigan, ¿a dónde se fue el pequeño saltarín? ¿No han visto al saltarín? Estaba por aquí. Hay que encontrarlo. Sabu, tú cuida a los cachorros y nosotros buscaremos al saltarín. ¿De acuerdo? Quédate con Sabu. Sí, me quedaré aquí. ¡Ey! ¿A dónde van todos? Debemos esperar aquí, no se vayan. Bueno, solo quedamos los dos. Al menos uno de ustedes se quedó. ¡Saltarín! ¡Saltarín!